мемлекеттің адамына сөз берейін деп отырмыз енді тұтасқан. Қандай бұл қанибетті қос деген? Сапар! Гүлжахан, Ғания! Үш елдің! Қайлағың ба, қайлықтан жүрді. Той қой біленді, бір кәрісі жоқ алтып атырмыз, оны тауып аламыз, оңда тұрған сөйтесі. Балағайым рау, кімнің, Иканың, қызының той қой бұл, бұл шәкегінің немересі деген сөз, Рабаның немересі. Бұл немере құтты бола берсін, өте берсін. Осы отырған ағайындар осындай тойға келе берсін. Осындай тойда кездесе берейік. Бұл өзі той дегеннің өзі бір жақсы нәрсе ғой бұл әсіресе. Бұл өзі шіне жоқ-жоқ деп жалмаңдай бергеннен көріп бір бәс көңіл көтергенде жақсы. Ал енді ойнайық, күлейік, мына өзі дихана шару адамбыз ғой. Дайындалған іш нәрсеміз жоқ, бірақ бір асауымыз бар бұл қызға. Басқа айтатын іш нәрсем жоқ. Ал жақсы. Тол ішін алып қойыңдар ау, алып қой деген үміт кеттің ғой. Қарсымызды алып алайын. Мінекей тойдың болғаннан боласы қызық деген Иканың бірнеше күн әрекет жасағаны күлкішіліктен қоймай мұның өтіп жатыр. Осы қызықшылыққа жеткізіп атқан осы жүйшемнің арқасы. Бәрінің де дені сау болсын, отбасы аман болсын, еліміз бейбітшілік болсын, қанымыз тоқ, қағымыз жоқ болсын. Осы туған күні жасалып отқан қыздар осы шешелерінің, әшелерінің, апаларының жолын құрсын, солардың жолын берсін. Көршілік қауым, мына ең алды мына менің әрекеңім ден сау болсын, немесінің бауы берік болсын, бүгін туған күні құтты болсын, еш уақытта жаманшылық көрмесін. Аспаны ашық болсын, дастарханы мол болсын, дұшпаны аз болсын. Ең жаман күн болсын да күн болсын, сол үшін ат қойыңыздар. Thank you.
Жасқа тола беріңіз. Балайым денсаулығыңыз мықты болсын. Мынау қызымыздың жасқа толғаны отыр. Құда қаласа, мынау ұзатуына қатыса берейік. Тойдан той бола берсін. Не дейміз басқа? Балайым той бола берсін. Құрметті құда-құдағилар, апа-көкелер, мынау құрдас жолдастар, осы жерге жиналып отқан себебіміз мына апамыздың 70 жасқа толуы мен кішкентай сәбиіміздің жасқа толуы. Әрдайым осындай дастарханымыз кеңге жайылып, нан көп болсын, дұшпанымыз жоқ болсын. Не деймін? Барлықтарыңа денсаулық тілеймін. Әрдайым осындай тойдан тойға ұласып жүз жасай беріңіздер. Мына кішкентай сәбиіміз Тұрсынайға алтын алқамыз бар, кластастарының атынан апамызға бір орамал жауып күйіміз бар. Сол үшін мамасына таға берейік алтын алқамызды. Өзі қоятып Yo,
Don't